Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke Mas Bro, kita ketemu lagi di AY Channel Bro. Di kesempatan video kali ini saya akan mempraktekkan mempraktekkan gimana cara memasang bata merah di tiang teras Bro. Oke Bro, sebelum kita tonton videonya jangan lupa subscribe, like, dan komen Bro, dan aktifkan juga Bro loncengnya Bro, biar teman-teman gak ketinggalan video-video terbaru dari channel ini Bro. Oke Mas Bro, langsung saja kita praktekkan gimana caranya memasang bata merah di tiang teras. Let's go. Jadi langkah pertama untuk pemasangan bata di tiang teras, untuk batanya sendiri usahakan kita rendam seperti ini. Karena kalau nggak kita rendam biasanya itu kalau batanya kering itu daya rekatnya kurang kuat. Untuk langkah berikutnya usahakan kita memakai acian seperti ini Mas Bro. Sedangkan aciannya sendiri ini saya campur memakai lem fog yang biasanya buat kita pelamir. Kalau cuma pakai semen biasa lalu enggak kita campur pakai lem, biasanya itu untuk semennya sendiri gampang kering atau gampang keras. Jadi untuk batanya sendiri kalau daya rekatnya itu kurang bagus sama bata merah. Iya. Untuk cara pemasangannya, untuk langkah pertama seperti ini. Jadi untuk cara pemasangannya cukup simpel loh. Sedangkan untuk tiangnya ini saya nggak usah lot, tapi untuk pemula usahakan kita lot biar hasilnya itu bagus dan juga maksimal. Karena ini tiangnya ini sudah lurus, jadi saya cukup memakai waterpas penggaris seperti ini. Sedangkan batanya sendiri usahakan bata merahnya usahakan itu benar-benar basah, karena kalau kurang basah biasanya itu sekali lagi biasanya cepat kering dan untuk daya rekatnya juga kurang kuat ke batanya sekaligus ke tiang cornya. Jadi usahakan bata merahnya itu benar-benar basah, jangan kita siram tapi usahakan kita rendam. Jadi untuk daya rekatnya ke cornya sama bata merahnya itu benar-benar kuat. Jadi untuk cara pemasangan sendiri cukup mudah dan cukup simpel seperti ini Mas Bro. Nah, dan tonton video ini sampai selesai biar teman-teman itu bisa caranya memasang bata merah di tiang teras. Sambil nonton videonya jangan lupa subscribe, like, dan share supaya channel ini bisa berkembang dan bisa bermanfaat bagi orang banyak Mas Bro. Try to play but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less, your check as I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson, he got a new engine from pain, it's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession, you got their attention. I'll leave an impression and take your redemption. Just kill, no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression, You could try to play but you're never gonna beat me. Look the other
away, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they're scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him, instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't want a place. I wanna be first, work till it hurts. Dehydrated thirst till I'm in a hearse. High ambitions and the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off, I'ma break off from the weak minds. They can stay soft, you can change lives, you create thoughts. Never waste time, you got one shot, you got one life. Better pop off, what do you like? Make a dream job, no 9-5, no mean boss. Just my life and free thoughts. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they're scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. Searching for greatness in a sea of the dying and shameless, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody. Sedangkan langkah akhir untuk pemasangan bata merahnya setelah sudah terpasang semua, usahakan kita kuas untuk nat-natnya untuk menghilangkan bekas ajiannya, dan kita bersihkan juga memakai air bersih supaya bata merahnya itu kelihatan. Dan setelah pemasangan bata merahnya sudah selesai semua, nanti hasilnya seperti ini bro. Oke mas bro, semoga video ini bisa bermanfaat. Selamat mencoba di rumah ya bro. Dan kita akan ketemu lagi di video-video berikutnya dari AY Channel. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.